Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Kukhala moyo wopanda mafuta ndi moyo wopsa kwambiri. But the fact is, most of us we are experiencing oil crisis in our life. Pamene tikupita kumapeto a chaka cha chipembedzo pang'ono ndi pang'ono, Ambuye Yesu tsiku ndi tsiku akutikumbutsa kuti tsiku lina adzabweranso kudzaweruza dziko, adzabweranso kudzaweruza amoyo ndi akufa. Dzulo titamaliza kuona nkhani ya kapitawo ochenjera ndi kapitawo ozunza anzake. Lero Ambuye Yesu atibweretseranso fanizo lina limene akufuna tisinkhesinkhe nkhani ya anamwali 10 asanu ochenjera asanu opusa. Akutchulidwa opusa chifukwa analibe mafuta m'moyo mwawo. Ndikulandireni abale ndi alongo pano patiyankhuleni Ambuye lero ndi pa 1 September chaka cha 2023 ndi lachisanu la mulungu wa 21 pa chaka. Tiye tipemphererane wina ndi nzake kuti mwezi watsopanowu ubweretsenso msintho m'moyo mwathu. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Paulo yolembera mpingo wa ku Tesalonika mutu wa 4 ndime ya 1 kulekeza 8. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Florence Mankhwazi kuchokera ku St. Kizito Parish, Chigoneka, mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo salimo yathu, salimo namba 97, ikutipempha kuti nthawi zonse tizikondwa mwa Ambuye. Rejoice in the Lord, you just. Mawu amuthenga wabwino ndi monga adalembera Mateyu oyera mutu wa 25 ndime ya 1 kulekeza 13. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Francis Damaseke kuchokera ku Episcopal Conference of Malawi, ECM. Tiyena abale ndi alongo tisinkhesinkhe limodzi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo oyera kwa Tesalonika. 1 Atesalonika mutu 4 kuyambira ndime 1 kulekeza 8. Potsiriza sono abale, tifuna tikupempheni kanthu. Mudalandira kwa ife mawu onena za mmene muziyendera kuti mukondweretse Mulungu. Mukutsata mayendedwe otere kumene, koma tikukupemphani kolimba m'dzina la Ambuye Yesu kuti muchite zimenezi koposa kale. Pakuti mukudziwa malangizo amene tidakupatsani ochokera kwa Ambuye Yesu. Chimene Mulungu akufuna ndi ichi: mukhale oyera mtima, ndiye kuti muzipewa dama. Aliyense mwa inu adziwe kulamula thupi lake, pakulilemekeza ndi kulisunga bwino, osalidetsa. Musamangotsata zilakolako zonyansa, monga machitira akunja amene sadziwa Mulungu. Pa zimenezi munthu asachimwire m'bale wake kapena kumpezera. Monga tidakuwuzani kale monenetsa, Ambuye adzalanga anthu onse ochita zotere. Paja Mulungu sadatiyitane kuti tizichita zonyansa, koma kuti tikhale oyera mtima. Motero, munthu okana mawu amenewa sakukana munthu chabe ayi, koma akukana Mulungu amene amakupatsani mzimu wake oyera. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu amuthenga wabwino monga adalembera Mateyu oyera. Ulemu kwa inu Ambuye. Mutu wa 25 ndime ya 1 kulekeza 13. Pa nthawi yomweyo Yesu adaphunzitsa mwafanizo adati,
za ufumu wakumwamba zidzafanafana ndi zimene zidachitikira anamwali 10. Iwo adatenga nyale zawo kukachingamira mkwati. Asanu anali opusa ndipo asanu enawo anali ochenjera. Asanu opusa aja adangotenga nyale zawo osatenga mafuta ena apadera, koma asanu ochenjera aja adatenga mafuta ena apadera msupa zawo. Popeza kuti mkwati adachedwa, onse aja adayamba kuodzera nagona tulo. Tsono pakati pa usiku kudamveka kufula kuti mkwati akubwera, tulukani kanchingamireni. Anamwali 10 aja adadzuka nkuyamba kukonza nyale zawo. Opusa aja adapempha ochenjera aja kuti tipatseniko mafuta, onani nyale zathu zikuzima. Koma ochenjera aja adati ayi, tikatero satikwanira tosefe. Bwanji osati mungopita ku sitolo mukagule yanu. Pamene ankakagula mkwati adafika. Amene anali kukonzekeratu aja adalowa naye pamodzi nyumba ya phwando. Pambuyo pake adatseka chitseko. Kenaka mbuyo mwalendo anamwali ena aja nawonso adabwera nati, bwana titsekulireni. Koma mkwatiyo adati, pepani sindikudziwani. Pomaliza Yesu adati, ndiyetu inu muzikhala maso, poti simudziwa tsiku lake kapena nthawi yake. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Abale ndi alongo akuti tizikhala maso chifukwa sitidziwa nthawi ndi nyengo. Ndi kuopsa kwa fanizo limene atipatsa tsiku la lero akuti chitseko chidzatsekeka. The door will be shut one day. Fanizo la anamwali 10, asanu ochenjera, asanu opusa. Siku oyamba kulimva fanizo ili, nyimbo zaimbidwa zokhudza fanizo ili, maulalika aperekedwa okhudza fanizo ili. Funso ndilonena kuti tikamva za fanizo limeneli timachitapo chani? Poyambirira tikuona kuti onse aja adalandira chifundo cha Mulungu, adaonetsedwa kukoma mtima kwa Mulungu, chifukwa aliyense adalandira nyale. The 10 virgins enjoyed God's graciousness. They enjoyed God's free giving. They enjoyed God's love. Anapatsa Mulungu mokoma mtima kwawo. Aliyense anali ndi moyo, aliyense anali ndi nyali, aliyense anali ndi moyo wathanzi. Palibe chimene chimasiyanitsa mwina kuwaona kupatula kuti ena ali ndi mafuta apadera. Onse aja anali ndi katundu ofanana. At our baptism, pa ubatizo wathu tosefe tidalandira some kind of lamps, tidalandira nyali zosiyanasiyana. Ndipo pamene moyo ukupitirira, pamene we are progressing with life, pang'ono ndi pang'ono kumapeza kuti nyali zathu ambiri zikutha mafuta. Lero mpingo kutipempha kuti nchinthu cha nzeru kuti tizithira mafuta a nyali zathu. The church in her wisdom gives us sacraments and sacramentals that we renew and refill our lamps. By examining our lives and have the desire and audacity to change, we are refilling our lamps. Pamene tikhala nawo mtima omalapa, mtima omalandira masakramenti, titakonzekera bwino, ndiye kuti tikutsira mafuta mmoyo wathu, mafuta auzimu. Komatu zoona zake nzakuti ambiri mwa ife we are experiencing oil crisis. Ndithu tili mavuto oti mafuta adatithera, mafuta akutithera. Mwina chimene tingafunsane tsiku la lero molimbikitsana nchonena kuti what has necessitated my crisis? Nchani chapangitsa kuti mafuta anu azitha mbanja, kuti mafuta anga azitha musembe, kuti mafuta anga azitha mchikhristu changa? The issue is all about delay. Tikuona kuti mkwati akuchedwa. Dzulo tinakambanso nkhani yakuchedwa kwa mwini nyumba, lero tikukamba nkhani yakuchedwa kwa mkwati. Inu ndine mmoyo muno tikuodzera, taodzera nazo, tikugona nazo mphamvu, tikugona nako kutchuka, tikugona nako pleasure and materialism. Moti tili pali wamba lofuna kudzunjikira zinthu, tili pali wamba lofuna mphamvu, tili pali wamba lofuna kutchuka, tili pali wamba lofuna ndalama zambiri. Zimenezo zikutipangitsa pang'ono ndi pang'ono tiziwala kuti dziko lino ndife alendo, dziko lino ndife ma stewards chabe, ndife akazembe chabe. Paulo oyera polangiza mpingo wako a Korinto, tikawerenga kalata yachiwiri amanena kuti musasandutse pachabe madalitso amene Ambuye chauta adakusungitsani.
lero mulungu adatisungitsa moyo, lero mulungu adatisungitsa madalitso osiyanasiyana, ndetamba kumuukira kuti ayi koma tizikwatirana amuna tokhatokha, tizikwatirana akazi tokhatokha, tikugona tikuodzera. Ena chifukwa chonena kuti mulungu potipatsa nzeru, mphamvu ndi kutchuka ndi ndalama, tafika pomaona ngati mulungu kulibe. Inetu koma ndimanena kuti anthu amene amatchula ndi pakamwa pawo kuti mulungu kulibe tizapempherera, koma opsa kwambiri ndife amene timatchula mwina ndi machitidwe athu kuti mulungu kulibe. Ndi pakamwa pathu ambiri timanena kuti mulungu alipo, koma tuzochitika zathu they may be even worse kusiyanaso ndi amene sapanga testify kuti mulungu alipo. Taodzera tikugona. Lero Ambuye Yesu akunena kuti aliyense ayang'ane mmoyo mwake. The choice is ours, to which camp we want to belong. Awa akutchulidwa opusa, osati kuti anabadwa opusa ayi. Anthu amene akutchulidwa opusawa mu m'bado wathu uno, makono athu ano tithota amaoneka bwanji? Ndi anthu amene amapita ku chechi mwachizolowezi, akugona alibe mafuta. Kungopita ku chechi mwachizolowezi, tidangozolowera basi kuti no change mmoyo mwathu, anamwali opusa. Ndife anthu amene timalimbikitsa zosankhana mitundu, ndife anamwali opusa. Anamwali opusa ndi anthu amene amakhala moyo waulesi, koma kufuna kunjoya, koma kufuna kuphangira za ena. Anamwali opusa. Anamwali opusa ndi amene amanyoza ndi kumanyazitsa madalitso amene mulungu adapatsa anzawo, amene aja banja lijasimakhalana, amene Josembo jadangolowera kuti samenera kulowa. Anamwali opusa. Anamwali opusa ndi anthu amene amapita ku chechi koma sajoyina bungwe lina lililonse. Alowa m'misa akatuluka adzabweranso the next Sunday. Anamwali opusa. Anamwali opusa ndi anthu amene amapanga practice imene timanena kuti syncretism, chintumbewa mapiko mbalame. Masana ku Chikhristu, madzulo kuzina. Lero akapita ku mpingowo, mawa ku mpingowo akuti mulungu ndi mmodzi. Ameneyo ndi anamwali opusa. It's a dangerous camp to belong to. What must we do to become wise virgins? Tichite chani kuti tikhale anamwali ochenjera? Tikhale chikhulupiriro chopanda ma excuse. Tizikhala moyo osamapezera zifukwa kuti ndapanga zakuti chifukwa chakuti zikati zandivuta zingondivuta, ndivomereze, ndilape, ndiyambirenso. Ndikatero ndikusankha kukhala kampu ya anamwali ochenjera. Sikungovomereza kokha koma ndikuyesetsa kutembenuka mtima. Pachatu Katolika timatero kuti kulapa ndi kutembenuka mtima podana nawo machimo ndi kunena kuti ndaleka. Ambiri timangodana nawo machimo kuti ife ndeyaja tikuonjeza. Koma osachitapo china chake ayi ndikuti tikadali mkampu ya anamwali opusa. Tikhala bwanji anamwali ochenjera? Tikhala anamwali ochenjera by participating in spiritual matters. Tikamva anthu akupanga zinthu zokhudza moyo wauzimu tizikangalika nawo. Anthu akuimba kwaya ngati tingathe tijoine magulu akwaya. Tikamva kuti anthu apita ku mibindikiro tipite. Tikamva kuti ku chechi kuli zopereka ngati tili nkuthekera tate tizipereka. Mu chechi akambitsa nyimbo akwaya tizimba nawo. Tikatero tikusankha kukhala kampu ya anamwali ochenjera. Tikhala bwanji anamwali ochenjera? Pofupanga fight for justice. Pamene tikuona kuti pali kuponderezana, ife tiyesetse ndithu kuti pakhale mtendere ndi chilungamo. Tikatero tikusankha kukhala gulu la anamwali ochenjera. Tikhala bwanji anamwali ochenjera? By refraining from the 7 capital sins. Tipewe machimo makamaka amene mpingo udatiuza kuti machimo onse amatsamira ku machimo ngati kunyada, pride, machimo ngati anga, mkwiyo, unjustified anger, kukhala ndi machimo okonda dama, machimo okonda uchimadi kapena uchidakwa, gluttony. Tipewe machimo ngati negligence, sloth, kuti basi kupatsidwa ntchito kutayirira. Tiyamba kukhala anamwali ochenjera. Tiyamba kukhala anamwali amene akudziwa kuti mbuye wawo afika nthawi ina iliyonse. Tikalakwitsa zinthu tizivomereza ndi kuyesetsa kukhala oyera mtima. Tikatero tikusankha kukhala anamwali ochenjera. Tamva mawu aja akuti onse aja adayamba kuodzera. Ena aja sikuti akutchulira kuti ndi opusa chifukwa kuti amaodzerayi. Kugona is human, kuodzera is human, kutopa is human, kulira is human, kugwa is human. Amatero achewa kuti mtererezi ulibe mwavu. Kugwa sikutenga nthawi kuti kugwa anthu amagwa nthawi yavula yokha. China chilichonse nditha kugwa musembe, mutha kugwa mbanja. Komano ngati tifuna tikhale anamwali ochenjera, tikagwapo tizizisasa kumapita chitsogolo. Tapempha Ambuye tsiku la lero kuti atithandize kusankha kampu yoyenerera, kusankha kampu ya anamwali ochenjera. Nthawi zonse tizikumbukira kunyamula mafuta apa ulendo. Monga ndinanenera dzulo, tangu ayang'anani mafuta awo chabe. Tunena kuti mafuta
amachiritsa, ndi kuti tikhala anthu ochiritsa. Dzulo timanena kuti mafuta amabweretsa kafungo kabwino. Ifenso pamene tilipo anthu azimva ulemerero wa chauta pamene tilipo. Mukumbukira fanizo lija la Msamariya wachifundo kuti atampeza munthu amene analithapsa, anamtengera ku nyumba ya alendo kumene anakampakapaka mafuta. Ndekuti mafuta ndi saini yochiritsa, ndi saini yosamalira ena, ndi saini yobweretsa moyo pamalo pamene tili. Potsirizira, fanizo ili la anamwali asanu opusa ndi asanu ochenjera lufuna litionetse kuti ilipo nthawi imene timenera kudzichitira tokha zinthu m'moyo. Ayi, pitani bwanji mukagule. Ayi, tatigera, pitani mukagule ku shop. Nthawi ina idzafika m'moyo uno yoti zina zake ndidzadzipangire ndekha. Kulibe amene adzandilapire machimo anga. Kulibe munthu amene adzandiuze kuti ase mmene zilili ndikupangireza kuti ayi, ikakhala nkhani ya uzimu idzafika nthawi inake kuti ndidzipangire, koma nthawi yake yafika kale ndino. Nthawi imene ndili moyo, nthawi imene ndikumva mawu a Mulungu, nthawi imene ndili ndi mphamvu, nthawi imene ndikuyenda, nthawi imene ndikumva mawu olalika, ndi nthawi yoti ndidzichitire ndekha. Unfortunately, ambiri sitikuyigwiritsa ntchito nthawi imeneyi. Tapempha Ambuye lero kuti tisankhe kukhala kampu yoyenerera. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.